Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сап-салам тусӑмӑрсем, тинех ӗнтӗ тул ҫутӑлчӗ, ир пулчӗ. Апла пулсассӑн ир пулсан кӑларӑма та пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ. Паянхи куна сирӗнпе пӗрле пуҫлатпӑр эпир Вася Васин. Юлия Адюкова. Хисеплӗ телекуракансем, эсир вара ирхине миҫере вӑранатӑр-ха? Мана ҫакӑ питӗ кӑсӑклӑ пулса карӗ паян. Эпир, сӑмахран, ирхине Васьӑпа ултӑ сехетченех вӑранатпӑр, улттӑ иртсен ӗҫе ҫитетпӗр. Юля, Веҫех каласа патӑм. Суймастӑп ӗнтӗ эп. Улттӑ иртни вунӑ минутра. Манӑн будильник янӑраса каять те сиксе тӑратӑп та хваттер тӑрӑх чупма пуҫлатӑп унталла-кунталла. Вара хӑвӑртрах ҫинӗ-ҫимен, ҫӑвӑннӑ-ҫӑвӑнман. Тумланнӑ-тумланман, паянпалӑх тумланнӑ, юр ҫунӑ, ҫавӑнпа ҫакӑн пек тумпа савӑнтарас терӗм сире. Хӑвӑртрах ӗҫе васкатӑп. Юля, эс пиллӗк иртсенех вӑранатӑн. Паллах, пиллӗк иртсен вӑранма тивет, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тата капӑрланмалла. Ҫапла, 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 хӗрсен ӗҫ нумай иртсерен те каҫпа ҫурма выртас умӗн те лайӑх ҫӳҫе ҫуса лайӑх выртмалла, мӗншӗн тесессӗн ыран ирхине эфира каймалла. Яланах ҫапла хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа килме тӑрӑшатпӑр эпир, хисеплӗ телекуракансем. Ҫапла эсир те хисеплӗ кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр пулӗ тетпӗр. Ҫак ире ҫавӑнпа пӗрле пуҫлатпӑр. Вася, санпа хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм пулни чӑнах та санӑн тумтиртенех курӑнать. Ҫӗнӗ ҫул, ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни те туйӑнма пуҫларӗ. Ҫапла, ҫапла. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, ҫак сехете эсир пирӗнпе пӗрле ирттерессе шанатпӑр. Тата ӗнтӗ тутлӑ чей е кофе тума васкӑр. Халех. Халӗ вара сире илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Эсӗ пур, пур чух калаҫҫӗ ҫитсе кур. Сӗртсе тусем кайра, чӑнах ҫӗр чӑмӑрӗ ҫавра. Курман ҫулсем татах та пур, пӑхать хӗвел ҫӑвать юр. Анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Ҫеҫкене ларнӑ уйсенче тата вӑрмансенче. Авӑртан, ҫавӑртан, пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сас тупмасан та юрӑ пур. Атӑл юхсассӑн кӗвӗ пур, чӗре тапсассӑн ҫулӑм пур, сана тупатӑп эсӗ пур. Телей тени унта та ҫук, телей тени кунта та ҫук. Анчах та пурнӑҫ ҫил арман, пӑшӑлтатать аша патман. Сана шыратӑп ялсенче тата хуласенче. Чӑнах та пур, эпир кунта. Пӗри пулсассӑн тепри те пур. Ҫапла пулмалла та ӗнтӗ вӑл. Алла-алла ҫӑвать. Ял пулсассӑн хула та пур. Хула ӑна ял тӑрантать. Ҫавӑнпа пӗр-пӗринсӗр ниепле те уйрӑммӑн пурӑнаймӗҫ пуль вӗсем. Ҫапла, ҫапла. Паян эпир хисеплӗ телекуракансем сирӗнпе шӑпах ял темине хускатас терӗмӗр, ял хула темине хускатас терӗмӗр. Чӑнах-и, Юля? Ҫапла. Кур-ха, мӗнле, мӗнле-ха эп ҫапла вот пӗлтӗм сан темӑна. Чӑнах, ял пирки калаҫатпӑр, хула пирки калаҫатпӑр. Ӑҫта пурӑнма аванрах? Хресчене. Хресчене паллах ялта. Хула ҫыннине вара пӗр-пӗр фабрика, заводра тӑрӑшакана хулара ӗнтӗ паллӑ ку. Ӑҫта пурӑнатпӑр ҫывӑхра енчен те кунтах ӗҫлетпӗр пулсассӑн, ку вӑл тата меллӗрех-ҫке-ха. Анчах та тепӗр чухне пирӗн урӑхларах та пулса тухать. Вот ял ҫынни хулара ӗҫлеме пултарать, хуларисем ял тӑрӑхне ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни тӗрлӗрен, кашни расна. Сана вара, Вася, хӑвна ытларах ялта е хулара пурӑнма килӗшет? Паллах, ӑҫта эпӗ унта яланах аван пурӑнма. Эп кунпа мӗн каласшӑн? Ялта та аван мана, хулара та аван. Чи кирли ӗнтӗ вӑл ӑшӑ пултӑр. Вот паянхи ҫанталӑка пӑхсассӑн мана ӑшӑ кирлӗ. Ӑшӑ тум, ӑшӑ пӳлӗм, юнашар ӑшӑ ҫынсем. Ой, мӗнле лайӑх сӑмахсем каларӑн эсӗ халь. Хисеплӗ телекуракансем, сирӗн ҫумӑрта та яланах ӑшӑ ҫынсем пулччӑр апла пулсассӑн. Вӗсем ҫакӑн пек сивӗ кунсенче те сире ҫупӑрласа илсе ӑшӑтма пултарччӑр. Ял темине калас пулсассӑн, питех юлашки вӑхӑтра ҫак ял, яла кайсассӑн питех хурланатӑп, мӗншӗн тесен ҫулсеренех унта ҫуртсем пушанса юлаҫҫӗ. Пӑхатӑп та, пӗри пӗр ҫулта ҫук, тепӗр ҫултан яла таврӑнатӑп та татах тепӗр ҫул пушанса юлать. Аслӑ ӑрри ҫынсем, паллах ӗнтӗ, ӗмӗрсем иртнӗ хыҫҫӑн, ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн ҫӗре кӗреҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑру вара ҫунат сарса хулана вӗҫсе каять те, унта аслӑ пӗлӳ илет, кайран ӗнтӗ ҫемье ҫавӑрать, хуларах тӑрса юлма тӑрӑшать. Ҫапла ял пушанса юлать те. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӗнтӗ вот сирӗн ял вара пӗчӗкленсе пырать-и-ха Юля? Пӗчӗкленсе пыни сисӗнет. Эпӗ хам Аслӑ Елчӗк ялӗнче пурӑнатӑп та, вӑл Аслӑ Елчӗк. Мӗншӗн тесен вӑл Елчӗкрен аслӑрах. Унта чӑнах та ялӗ вӑл пысӑк, халӑхӗ те нумай. Кун пек шутпа илес пулсассӑн калама пултараймастӑп паллах, анчах ял пысӑк. Пӗр пин ҫынран ытларах-и? Пур пулӗ, ытларах, ытларах. О, сирӗн ҫын хурланмалла мар-ха, Юля, пин ҫын ытла пулсан. Анчах та эпӗ хам пурӑнакан урамра ҫуртсем вот пушанса юлни юлашки вӑхӑтра сисӗнет. Мӗнле ялта хӗлле те ҫулла та пӑхаттӑмӑрччӗ те ҫутӑ пур пулсассӑн кунта ҫын пурӑнать хӗллехимӗрччӗ. Анчах юлашки тапхӑрта калатӑп вӗт-ха, иртсе ҫӳретӗп, ҫутӑ та ҫутмасть. Тен, унта ҫутӑ тӳлемен. Тен, вӗсем тӗттӗмре ҫӳреҫҫӗ ҫак ҫурт хуҫисем. Тӗттӗмре ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн та, ҫутӑшӑн тӳлемен пулсассӑн та вӗсен ман шутпа хунар е пӗр-пӗр урӑх япала ҫутӑ пулмалла. Ҫапла. Курӑнать, ҫурт пушаннӑ ҫурт вӑл тӳрех юрӑхсӑрлӑха тухать. Ку вӑл тӳрех курӑнать чӑннипех те. Пирӗн пӗчӗк ял пулсассӑн та, чӑнах та, хуллен-хуллен пӗчӗккӗн. Малтан мӗн чухлӗ вот каласа кӑтартатчӗҫ аслисем. Кашни урамра унта вуншар, ҫирӗмшер, аллӑшар ача чупать пулсассӑн, чупнӑ пулсассӑн, паянхи кун чӑнах та икӗ-виҫӗ ача пулсан урамра, ку та питӗ лайӑх тесе палӑртатпӑр эпир. Ну, мӗн тӑвас тен, ҫапла самана пулӗ, анчах та пирӗн ялта халех ан пӗттӗр-ха тетӗп, шанатӑп эпӗ. Халь ял варрипе унта ҫул пекки те пур. Савӑнтарать ҫак пӗчӗк савӑнӑҫ. Енчен те ҫакӑн пек пӗчӗк савӑнӑҫсем тата та ытларах пулса пырсассӑн, паллах ӗнтӗ, ял пӗтмест-ха халех. Ҫутҫанталӑк газӗ те пур, ҫавӑнпа паянхи кун вот паллах ӗнтӗ вот ҫамрӑксене ялан темскер ҫитмест терӗнес, ялан таҫта васкаҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те ялта паянхи кун шывӗ те пур, вӑл тӳрех ӗнтӗ шыв яланах пулнӑ, анчах вӑл паян тӳрех ҫуртах кӗрет. Унсӑр пуҫне ҫутҫанталӑк газӗ те пур, хӑш-пӗр ҫӗртре ҫулсем те аван. Акӑ ӗнтӗ акушер пункчӗсем тетпӗр. Вӗсене те, вӗсем те пур ӗнтӗ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ял вӑл хула шайне. Чи кирлӗ енсемпе ӗнтӗ вӑл шайлашса, танлашса пырать. Ку савӑнтарать. Ӗлӗкхи вӑхӑтра вот хресчен ялта ӗне, унта ытти выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ пулсассӑн, халӗ вӗт-ха ял ҫынни те хула ҫынни пекех пурӑнать. Чылайӑшӗн ӗне те ҫук халӗ. Чӑнах, ку енчен ку вӑл пӗр енчен вот мана кӑшт, паллах, ӗнтӗ кулянтарать. Халь ӗне, сурӑх ним те тытмаҫҫӗ. Ну, сыснасем пирки каламастпӑр ӗнтӗ. Анчах та ӗне те тытма вот пирӗн енчен те пӗр урам, эп ма лайӑх пӗлепӗ, пӗчӗкрен кӗтӗве ҫӳренӗ. Енчен те кашни урамра вӑтӑршар, вӑтӑр пиллӗкшер ӗне пулсассӑн пирӗн пӗчӗк ял вӑл йӗркеллӗ шутланнӑ. Халӗ ялӗпе 30 ӗне пухӑнсан ҫителӗклӗ теҫҫӗ. Ну вот ку кулянтарать. Кулянтарать. Кахалланса пыратпӑр. Кун пирки эпир малалла калаҫӑпӑр-ха. Халӗ вара паянхи кун мӗнле пулӑмсемпе паллӑ пулнине пӗлер. Паян Пӗтӗм тӗнчери пахалӑх кунӗ. Раҫҫейре хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлекен специалист кунӗ. Раҫҫейре кӑсӑя кунӗ. 1901 ҫулта Етӗрнери Таланцев купсасем хӑйсен хулинче театр уҫнӑ. 1917 ҫулта Шупашкарта ӗҫ ҫыннисен, салтаксен тата хресченсен депутачӗсен канашӗ влаҫе хӑйсен аллине ярса илнӗ. 1920 ҫулта Чӑваш кӗнеке издательстви ӗҫлесе кайнӑ. 1994 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Хуракассинчи шкулта тухнӑ пушарта пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса палӑк лартнӑ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ленинкассинче актер, драматург, публицист, тӑлмачӑ, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Кириллов ҫуралнӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Мӑштавӑшра ҫыравҫӑ, тӑлмачӑ, журналист, Чӑваш АССРӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Уйӑп Мишши кун ҫути курнӑ. Нухрат тӑрӑхӗнче живопиҫ ӑсти, график, Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи, чӑваш халӑх ӳнерҫи Павел Савушкин ҫут тӗнчене килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турханта композитор, вӗрентекен, Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Петров ҫуралнӑ. Канашра дирижер, тӑмраҫӑ, Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Гарифуллин кун ҫути курнӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Ҫӗнӗ Малӑклӑ тӑрӑхӗнчи Ямпакра Совет Союзӗн паттӑрӗ Матвей Чернов ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Пайӑкра Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Анна Кутузова кун ҫути курнӑ. Хисеплӗ телекуракансем, паян эпир сирӗнпе ҫав тери ҫивӗч темӑна сӳтсе явас терӗмӗр. Чӑваш ялӗсен вот малашлӑхӗ пур-и-ха вӗсен? Ҫак темӑна хускататпӑр. Эсир те вара хӑвӑрӑн шухӑшӑра пирӗн социаллӑ тытӑмри ВКонтакте социаллӑ ушкӑнри пост айне ҫырса хӑварма пултаратӑр. Эпир ӑна паллашӑпӑр, унпа ытти телекуракансене те вуласа парса вот сирӗн сӗнӗве каласа парӑпӑр. Паллах. Кунта вара Элтияр паян камӑн вот ҫуралнӑ кун пулнине каласа хӑварчӗ. Паллах, эпир саламлатпӑр хисеплӗ ҫыннӑмӑрсене. Анна Кутузова вӑл сумлӑ ҫулсенче халӗ, ҫавӑнпа саламлатпӑр сире пурне те. Камӑн та камӑн ҫуралнӑ кун, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Паянхи саманана ан парӑнӑр, малалла лайӑхланса, йӗркеленсе пырӗ. Ҫавӑнпа ҫирӗп сывлӑх пурне те. Ҫапла хамӑр тема патне малаллах куҫатпӑр ӗнтӗ. Вот ял вӑл пӗчӗк-и е пысӑк-и, вӑл хӑй кашни ҫыншӑн хӑйне евӗрлӗ патшалӑх. Унта пурпӗрех хулана куҫса кайнӑ пулсан та таврӑнас килет. Мӗншӗн тесен унта пирӗн ачалӑх иртнӗ нумайӑшӗн, ҫапла вӗт-ха. Тата атте-анне килӗ те, ҫурчӗ те унтах. Ҫавӑнпа та манӑн та, сӑмахран, хама илес пулсассӑн, чун пурпӗрех ялалла туртать. Сан вара, Вася, мӗнлерех ялта ирттернӗ вӑхӑтсем асра юлаҫҫӗ-ха ӗнтӗ вӗсем? Паллах, паллах, паллах. Хулара айтӑр япӑх енсене калатпӑр. Хулара пурӑнма мӗншӗн япӑх? Хаклӑ. Чи пӗрремӗшӗ хаклӑ. Унсӑр пуҫне, калӑпӑр, кӳршӗсем те унта пач урӑхла ҫынсем. Кӳршӗсем питӗ тӗрлӗрен пулма пултараҫҫӗ. Теприсем усал кӳршӗсем те пур пулӗ, хаяр кӳршӗсем те пур. Ҫавӑнпа кӳршӗсемпе те пӗр чӗлхе тупмалла. Унсӑр пуҫне аякка ҫӳремелле те пӗр чухне. Ну, нумай, нумай хулара меллӗ мар самантсем. Анчах та меллисем те питӗ нумай-ҫке-ха. Ҫав вӑхӑтрах енчен те мӗн те пулин кирлӗ пулсассӑн ҫак самантрах туянма пулать, ҫак самантрах ҫитме пулать. Питӗ нумай транспорт ҫӳрет мӗншӗн тесессӗн хулара. Ну, паллах, ялта вара мӗнпе аванрах? Ялта ӗнтӗ унта тӳрех чун пуррине туйса илетпӗр. Енчен те хула вӑл укҫа-тенкӗ юратать пулсассӑн, ял вӑл чун юратать, ӗҫчен ҫынна юратать. Кӑна ӗнтӗ тӳрех туйса илетпӗр эпир. Ялта кам ӗҫлет, вӑл ҫиет. Нумай, нумай кунта танлаштармалли. Пурпӗрех, паллах ӗнтӗ, эпӗ ял ачи пулнӑ май ялах туртӑнатӑп. Хулара нумай-нумай пурӑнатӑп пулсассӑн та, ну, калӑпӑр, уйӑх, унта ҫур ҫул патне те. Пурпӗрех яла пӗр-ик куна та пулин кайса килес килет. Ял ҫыннисене, атте-аннене, паллах, курас килет. Ҫуралнӑ вырӑнсене, ну, ӑнланатпӑр, ӑнланатпӑр. Чӑваш халӑхӗ вӑл мӗн авалтанах кӳршӗсемпе, тус-тӑвансемпе, юлташсемпе тачӑ ҫыхӑнса пурӑннӑ. Уявра е ӗҫре яланах вӗсем пӗрле пулнӑ вӗт-ха. Хуйхӑ-суйхине те пӗрлех ҫитсе явнӑ. Ҫакӑ вӗсене ман шутпа пурӑнма та хавхалантарнӑ, вот ҫав тӗллевсем патне те ҫитме пулӑшнӑ. Наци патшалӑх республикине те вот Чӑваш автономи облаҫне йӗркелеме пулӑшнӑ-ха ӗнтӗ. Хулара вара, ман хам енчен калас пулсассӑн, кунта экологи тӗлӗшӗнчен кӑшт япӑхрах. Так, ялта, экологи енчен те. Ялта вара, танлаштарас пулсассӑн, ялта уҫӑ сывлӑш, ҫутҫанталӑкӗ те аван, кайӑкӗ те юрлать. Халь пирӗн хулара пурӑнма экологи енчен пач та лайӑхрах пулать. Мӗншӗн тесессӗн йывӑҫ лартнӑ. Атӑл хӗрринче, унта Атӑл хӗрринче, залив хӗрринче. Халӗ ҫак йывӑҫсем вӗсем пирӗн пурнӑҫа ҫӑмӑллатӗҫ. Сывлама ирӗккӗн сывлӑпӑр тулли кӑкӑрпа, Юля. Шанас килет, тен, ҫитес ҫулсенчен эс калани пурнӑҫа кӗрӗ те. Паллах, унта мӗнле пысӑк юман халь ҫитӗнет, савӑнтарать ку. Хулара вара чӑн та эс палӑртса хӑвартӑн, тӗрлӗ мел пур. Унта кайса килме пулать е мӗн те пулсан туянмалла пулсассӑн кунта суйлама та япала чылай, нумай. Ҫапла. Паянхи кун вара ҫӑлтӑрсем мӗн сӗнеҫҫӗ-ха? Кун пирки пӗлер, паллашар. Пирӗн ҫамрӑк корреспондент, ҫамрӑк журналист хатӗрленӗ рубрикӑпа паллашар. Сурӑхсен паян тӗрлӗ йышши ӗҫ пурнӑҫласа кун иртет. Кун каҫа эсир тӗпчевҫӗ те, артист та, математик та пулса куратӑр. Ҫавӑнпа та мӗн пӗлни ҫинче ҫеҫ чарӑнса ан тӑрӑр, малалла та вӗренӗр. Вӑкӑрсен паянхи кун ӗҫре вӑй хурса та тӑвансемпе тӗл пулма та ӗлкӗрес пулать. Сывлӑх ҫинчен те манма кирлӗ мар. Хӑвӑра япӑх туйсан тӳрех сипленме пуҫлар. Йӗкӗрешсем паян хӑйсем ҫинчен ҫеҫ шутласан пысӑк йӑнӑш тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫывӑх ҫынсем ҫакна тӳрех туйса илеҫҫӗ. Тӑвансен пӗтӗм ӗҫне хӑвӑр ҫине тиеме ан васкӑр, хӑйсемшӗн хӑйсем тӑрӑшма вӗренччӗр. Раксен паян пурне те вӗрентес тата хӑйсем мӗн шутлани ҫинчен калаҫас килет. Ытлашши нумай калаҫни сиен кӳме пултарнине манма кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пӗлмен ҫынпа тавлашу пуҫарма кирлӗ мар. Арӑслансем паян кунӗпех ӗҫсӗр аптраса ҫӳреҫҫӗ. Хуйха ӳкме ан васкӑр. Ӗҫлес текен валли яланах ӗҫ пур. Инҫетрен хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Унчченхи чун киленӗҫне аса илсе ҫӗнӗрен унпа кӑсӑкланма пуҫлатӑр. Хӗрсене паян кӑмӑллӑ кун кӗтет. Сирӗн чунтанах канас килет. Ҫавӑнпа та эсир кинона е концерта кайма пултаратӑр. Сирте вӑй тапса тӑрать. Хӗрсене паянхи кун талантлӑ ҫынсемпе кӑсӑклӑ тӗл пулусем кӗтеҫҫӗ. Тарасасем паян таврари ҫынсене пулӑшма тивнине пула хӑйсем пурнӑҫлама шутласа хунӑ ӗҫсене вӗҫлеймеҫҫӗ. Уншӑн хӑвӑра айӑплама кирлӗ мар. Лӑпкӑ пулни ҫеҫ сире куна йӗркеллӗ иртме май парать. Скорпионсене ҫӑлтӑрсем паянхи куна кӑмӑла каякан ӗҫсене пурнӑҫласа ирттерме сӗнеҫҫӗ. Кӑсӑклӑ тата ӑслӑ ҫынсем хушшинче пулма тӑрӑшӑр. Пустуй калаҫса ҫӳресе вӑя ан тӑкаклӑр, тӑвансемпе урлӑ пулма пултаратӑр. Уҫӑсен паян ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине лайӑх шутламасӑр хурав памалла мар. Йӑнӑш утӑм тӑвас мар тесессӗн хӑвӑра шанма тивет. Иккӗленетӗр пулсан ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма ан васкӑр. Ту качакисем паян тӑрӑшсан вӗсен пуҫланӑ ӗҫӗ ӑнӑҫлӑ вӗҫленет. Пӗччен ту качакисем хӑйсем валли савни тупма пултараҫҫӗ. Шыв тӑкансемшӗн паян укҫа енчен ӑнӑҫлӑ кун. Ҫавӑнпа киле валли мӗн те пулин туянса укҫа-тенкӗ тӑкаклама та юрать. Тӑвансемпе пурнӑҫлама пуҫланӑ ӗҫ те ӑнӑҫлӑ вӗҫленет. Пулӑсен паян хӑйсен чунне ҫывӑх ӗҫ тупмалла. Таврари ҫынсем сире сӑмахлама пӑхӗҫ. Ҫакӑ сирӗн кӑмӑла хуҫма пултарать. Ҫавӑнпа та мӗншӗн ҫак калаҫу тухни пирки шутласа пӑхӑр, йӑнӑшсене тӳрлетме тӑрӑшӑр. Ҫӑлтӑрсем, ҫӑлтӑрсем, вӗт ҫапларах сӗнӳсем. Вот, шута илер. Пирӗн хисеплӗ радио итлекенсем те ҫырусем вӗҫтерме пуҫларӗҫ. Апла халех паллаштарас-ха пӗринпе. Любовь ҫырать. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Хальхи вӑхӑтра ялта пурӑнма пур услови те пур. Шыв пӳртех кӗрет, ҫутҫанталӑк газӗ те пур. Урамра вӗтӗ чул сарнӑ ҫул. Ӗлӗкхи пек пылчӑк ҫӑрса ҫӳреместпӗр-ҫке. Халӗ тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнччӑр тесе кашни ялтах тренажерсем тата площадкӑсем туса панӑ. Анчах та темӗнле лайӑх пулсан та ялта ӗҫ ҫукки пӗтерет. Енчен те ӗҫлеме ӳркенместӗн пулсан укҫа ӗҫлесе илме пулать-ха. Анчах пахча ҫимӗҫ ӳстерсе е выльӑх-чӗрлӗх пӑхса, паллах, маншӑн ялта пурӑнма аванрах тет. Вот Любовь каларӗ ӗнтӗ, ялта ӗҫ ҫукки пӗтерет тет. Ӗҫ тен ҫамрӑксем ҫавӑнпах пулӗ хулана туртӑнма васкаҫҫӗ. Пулӗ те, пулӗ те. Халӗ вара юрӑ. Халӗ вара юрӑ тӑван ял ҫинченех. Итлетпӗр, савӑнатпӑр, пирӗнпе пӗрле пулатпӑр. Ҫуралнӑ ялӑм кашни хӑйӗн тӑван ялне аса илтер. Ҫуралнӑ ялӑм ман сана Мӗнле майпа тав тӑвам-ши? Е ҫемҫетме кӑштах чуна Ача пекех ҫаран чупам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм чӗрере Асра ачалӑх йӗр хӑварчӗ Яла ҫитесчӗ те пӗрре Хура ҫӗре ман чуп тӑвасчӗ Тӑван ялтах тӗплене ман Мӗнпур тӑванӑм та юлташӑм Йӑла-йӗрке асран тухман Туйра кӗрлет-ха юрӑ-ташӑ Ял пурнӑҫӗ тата пуян Уйра ӑнса пулсассӑн тырӑ Хӑвна ҫӑтмахри пек туян Кунтах тӑван ялтах пит ырӑ. Ҫуралнӑ ялӑм сан ҫинчен Мӗнле сӑмах тупса юрлам-ши? Кил-ҫурт йӑмра сулхӑнӗнче Яла килсен кунтах юлам-ши? Ҫуралнӑ ялӑм инҫетре Эс пултӑн маншӑн чун кӑвайчӗ Яла ҫитесчӗ те пӗрре Пур ҫыннине те ыталасчӗ. ялтах пит лайӑх. Тавтапуҫ сире. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ телекуракансем тетпӗр эпир тепӗр хутчен сирӗнпе. Пӗрле эпир Вася Васин. Юлия Адюкова. Эсир те пирӗнпе пӗрле синкер экран ҫывӑхӗнчех пуль тетпӗр. Паян вара эпир ял темине сӳтсе явас терӗмӗр-ха. Чӑваш ялӗн пуласлӑхӗ, малашлӑхӗ пур-и-ха? Тата вот ҫамрӑк ӑрӑва ялта хӑварас тесен мӗн тумалла-ха, мӗнлерех ӗҫлемелле? Тен, хисеплӗ телекуракансем сирӗн те сӗнӳсем пур. Хӑвӑр шухӑшпа эсир паллаштарма пултаратӑр, аса илтеретпӗр. ВКонтакте ушкӑнри пирӗн пост айне ҫырса пӗлтермелле, сирӗн ҫырса хӑвармалла, эпир вара унпа ҫӑмӑллӑнах паллашӑпӑр. Кунта пӗлтерчӗ ӗнтӗ, чи пысӑк йывӑрлӑх вӑл ялта ӗҫ тупасси тесе. Айӑпла пулин те ятарлӑ программӑсем ӗҫлеҫҫӗ, яла ҫамрӑк специалистсем кирлӗ. Вот ҫамрӑк специалистсемпе пирӗн сире паллаштарас килет те. Паллаштарас килет, ҫапла юлашки вӑхӑтра темиҫе ҫул ӗнтӗ земство тухтӑрӗ, земство фельдшерӗ, земство учителӗ ҫак программӑсене пӗлетӗп. Земство агрономӗ, земство депутачӗ. Кун пирки пӗлместӗп. Вӗсем ҫук. Вӗсем ҫук пулӗ хальлӗхе. Анчах та земство депутачӗ вӑл пулмалла ӗнтӗ, унсӑр ӑҫта? Анчах та земство докторӗ вӑл ҫак программа мӗн унчченех темиҫе ҫула ҫул хушши вырать, унчченех хута кайнӑ. Пирӗнпе ҫыхӑнӑва та паян ҫак программӑпа ӗҫленӗ, хушма укҫа илнӗ ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Вӑл Красноармейски тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк специалист, шӑл тухтӑрӗ Андрей Эдуардович Сорокин. Андрей Эдуардович, ырӑ кун пултӑр. Эсир пире илтетӗр-и? Ырӑ кун пултӑр сире, ырӑ кун пултӑр хисеплӗ радио итлекенсем валли. Кам ҫак выпуска телевизорпа курать, вӗсене те пурне те ырӑ кун пултӑр паян. Аха, питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе ир пуҫлама. Калӑр-ха, вот миҫе ҫул эсир халӗ вӑй хуратӑр? Эп вӑй хурап с 2017 года ҫак программӑпа. Еще немного юлчӗ пӗтермешкӗн. Вара тинех тата тепӗр икӗ ҫул иртет те тинех хулана куҫса килетӗр, тӗрӗс-и? Ну, мӗнле калас, ялти больницӑра ӗҫлеме тоже аптрамасть. Бабушкӑсене, аслӑ пациентсене тоже помощь кирлӗ. И ҫамрӑксене те, ялти ҫамрӑксене пулӑшас пулать. Вӗсен шӑлӗсемпе здоровьепе хам врач-стоматолог-хирург пулса ӗҫлеп. Андрей Эдуардович, эсир хулари больницӑра ӗҫлесе курнӑ-и? Интернатура иртнӗ чухне, проходить тунӑ чухне пайтах хулари больницӑсенче практиковаться тунӑ. Унсӑр нимӗнле те килеймастӑн больницӑна. Апла пулсассӑн манӑн пӗр ыйту ҫуралчӗ. Хулари больницӑра е ялти сыватмӑшра больницӑра ӗҫлеме ҫӑмӑлрах тата мӗнле уйрӑмлӑхсем пур? Уйрӑмлӑхсем пайтах пур. Хулари больницӑсенче кӑштах халӑхӗ те нумайрах населенипе. И менталитет тоже ҫавӑнтан килет хулари ҫынсемпе пӑхсассӑн ялти ҫынсен кӑшт урӑхларах. Мӗнле калас, ялта килеҫҫӗ аслӑ пациентсем в основном. Вӗсем, вӗсемпе чӑвашла калаҫмалла. Хулари пациенчӗсемпе унта вырӑсла нумайрах калаҫас пулать, вырӑс чӗлхипе. Ну, ытларах эсир калаҫатӑр пулӗ, мӗншӗн тесен вӗсем сирӗн умӑрта ҫӑвар карсан ҫеҫ итлесе ларӗҫ пулӗ. Ой, ҫӑварне карас умӗн вӗсем шаккаса кӗреҫҫӗ, тухтӑр ман ҫак шӑл силленет, ыратать тесе калаҫҫӗ. Ну, лартап креслосене пӑхса илетпӗр. Хӑш чухне унта шӑлне кӑлармалла та мар, кӳршӗ кабинетне ярап та вӗсем лечить туса уже савӑнса каяҫҫӗ, ыратнисем выртса каяҫҫӗ. Так, так что это. Чӑнах. Хӑш чухне пациентсем хӑйсем те нумай калаҫма юратаҫҫӗ, хӑйсен проблемисене каласа параҫҫӗ, вӗсене тоже итлес пулать кӑштах. Ну, эсир апла хӑйне евӗрлӗ психотерапи те ирттеретӗр чи малтанах. Ой, чӑннипе каласан, кашни стоматолог хӑйне евӗрлӗ психотерапевт. Пирӗн патне кабинета, мӗнле калас, питӗ хӑрушӑ кӗмелле пулнӑ. Хам ача пулнӑ чухне астӑвап, мӗнле хӑранӑччӗ стоматологсенчен. Ну, хальхи технологисемпе, хальхи обезболивающисемпе пӗтӗмпех иртсе каять питӗ комфортно, ним ыратмасӑр кӑларма та пулать, лечить тума та пулать. Так что ан хӑрӑр нимсе. Юрать. Эпир сире как можем лучше принять, примем, успокоим. Ага, юсаса яратӑр. Вот калӑр-ха. Кӑларса ярап, лартса ярап. Ялта вара ҫителӗклӗ-и ҫак эмел? Вот. Мӗнле унта? Ялти больницӑсенче пайтах ҫителӗклӗ. Больницӑсем закупать тӑваҫҫӗ. Но мӗнле калас? Хӑш чухне пулкалать, когда пациентсен унта аллергические реакцисем хӑш-пӗр компонентсем ҫине пулкалаҫҫӗ. Ун чухне урӑх видимӑйсене использовать тӑватпӑр. Так что унта кашни случай индивидуальный ҫынпа, хӑсассӑн кашни ҫынпа. Ӑнлантӑмӑр. Эсир ӗҫлекен больницӑра ҫамрӑк специалистсем нумай-ха? Ой, пирӗн патӗнче вот пӗлтӗр икӗ ҫамрӑк специалист килнӗ, врач-хирург Данилов Сергей Юрьевич и врач участковый терапевт Григорьева Кристина Николаевна. Питӗ лайӑх специалистсем, ҫынсем вӗсене юратса вӗсем патне ҫӳреҫҫӗ. Андрей Эдуардович, эсир вара хӑвӑр хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ-ха? А, вот эп хам кӳршӗ районта, Цивильски районӗнче ҫуралса ӳснӗ. И кунта ӗҫлеме май килсессӗн, вот вырӑн пушансассӑн сразу хам, можно сказать, родной района килтӗм. Вӗренсе вӗреннӗ Красноармейски районӗнче школ пӗтернӗ, Красноармейск шкулӗнче Траковски гимназинче. И Красноармейски больницы уже хамӑн родной больница пекех шутланать. Сирӗн ял пысӑк-и? Хальхи вӑхӑтра вӑл ял мӗнлерех, ял ҫыннисем мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ? Пурпӗрех эсир кайса ҫӳретӗр, куратӑр. Ял пушанса юлас хӑрушлӑх ҫук-и? Хӑйӗн вӑхӑтӗнче пирӗн ял Ункӑҫум ялӗ Цивильски тӑрӑхӗнче питӗ пысӑк пулнӑ. Унта гидроэлектростанци пулса, крахмал завод та пулса, колхозсам та пулса. Шел пулин те, халь ялӗ пӗчӗкленсех пырать. Гидростанци та, электростанци ӗҫлемест. И колхозӗсем те пӗтрӗҫ. Пӗтет ял, честно каласассӑн. Вот, апла пулин те ҫав вӑхӑтрах ялсене темпе те тивӗҫтереҫҫӗ-ҫке. Халӗ шыв, ҫут ҫанталӑк газӗ, унсӑр пуҫне ӗнтӗ интернет та ҫитрӗ пуль-ха сирӗн тӑрӑха. Тахҫанах ҫитнӗ ӗнтӗ. Интернетчӗсем тахҫанах ҫитнӗ. Ҫут ҫанталӑкӗ тоже питӗ лайӑх. Тавралла вӑрмансем ӳсеҫҫӗ, уйсем хип-хитре. Производствӑсем кӑшт йывӑртарах. Производствӑсем пулсан ҫамрӑксем килетчӗҫ пӗр яла ӗҫлеме. Апла ӗҫ ҫукки пӗтерет. Шӑпах та ӗҫ Ӗҫ ҫукки пӗтерет, тӗрӗс калатӑр. Ҫав пек моментсем пур. Сире вара хӑвӑра ытларах ялта е хулара пурӑнма килӗшет? Ну, эп ачаранпа ялта ҫуралса ӳснӗ те мана ялта, мӗнле калас, привычнӑрах, кӑмӑллӑрах ӗҫлеме. Дома и родные стены помогают теҫҫӗ, ахальтен каламан ӗнтӗ. Ҫавӑн пек мӗне поговоркине. Кулленех килеҫҫӗ-и сирӗн пата вот шӑл ыратать тесе е халӑх эрнере икке анчах кӗрет? Мӗнлерех сирӗн унта? Кашни кун килеҫҫӗ. Кашни калаҫма та пулин кӗрсе тухаҫҫӗ. Шӑл ыратма пуҫласассӑн, мӗнле калас, вӗсен чирсен выходнойсем ҫук. Ҫапла ҫав. Хӑш чухне суббота та дежурный кунсем пулкалаҫҫӗ. Ун чухне те йышӑнатпӑр. Аван. Унсӑр нимле те май килмест. Кашни кунах килеҫҫӗ пулсассӑн. Енчен те вӑт ыйтать пулсассӑн, хӑвӑр канмалли кун-и, канмалли кун мар-и, ҫакна пӑхмастӑр эппин. Ку вӑл чӑннипех те тивӗҫлӗ питӗ. Тухтӑр тивӗҫӗсене питӗ пысӑк шайра пурнӑҫлатӑр апла пулсан ку вӑл савӑнтарать. Мӗншӗн тесен вот тӗрӗсех калар, енчен те вот ытла та хытӑ ыратма пуҫларӗ, шӑл ыратӑвне ӑна пач та чӑтма ҫук теҫҫӗ те. Вот кунта вара вот сирӗн пулӑшу питӗ кирлӗ, паллах. Вара тепӗр чухне килтен те чӗнсе кӑларни пулнӑ-и? Ав, кун пекки те пулкаланӑ. Хӑш чухне пулкалать, то что питӗ ыратать, шыҫма пуҫлать пулсассӑн. Если пациентӑн урӑх ниҫта та обратиться тума май килмест, килтен те хӑш чухне килкелетпӗр. Аван. Вот шӑл ан ыраттӑр тесен, мӗн тумалла-ха? Вот мӗнлерех ӑна упрамалла? Тен, пӗчӗкренех тӗрлӗ йӗркене пӑхӑнмалла, шӑл тасатмалла сӑмахран, пылак сахалрах ҫимелле. Каласа хӑвар-ха пирӗн телекуракансемшӗн те ку кӑсӑклӑ пулӗ. Эсӗ питӗ тӗрӗс каларӑр. Пылаксене кӑштах ограничить тумалла апатне, пылак апатсене сахалрах ҫимелле. И врачсенчен хӑраса тӑмалла мар. Вот ӗлӗкхи вӑхӑтра бастӑва обезболивающий тавраш пулман. Самый пӗрремӗш хӑрушӑ любой ачашӑн, наверное, шӑл тухтӑрӗ пулнӑ. Когда ӑна илсе кайнӑ шӑл ыратсассӑн лечить тума хальхи вӑхӑтра хальхи обезболивающисемпе уже пачах та ним хӑрамалла те ҫук. Мӗнле упрамалла-ха вот калӑпӑр, Юля вот калать, шӑлтасмалла тет. Еп шутлатӑп, шӑл тасатсан ҫӳхелсе каяҫҫӗ пуль теп шӑлсем хӑрап. Обязательно. Шӑлне тасатас пӗт. Миҫе хут? Икӗ хут кунне, ирхине апат ҫинӗ хыҫҫӑн. И каҫхине ҫывӑрас умӗн. Ҫывӑрса кайнӑ хыҫҫӑн. Потому что Потому что апатсам, мӗншӗн тесен каласассӑн, апатсам тӑрса юлаҫ пулсан, вӑл питӗ лайӑх питательный среда бактерисем валли. Если ӑна тасатса хӑваратӑр, унта бактерисем хӑйсен ӗҫсене тумаҫҫӗ и кариес те аталанмасть. Ҫапах. Питӗ нумай реклама, чӑмлак, акӑ, рекламисем. Вӗсене чӑмласассӑн тӳрех тет, йӗркене кӗрет тет пӗтӗмпех. Ку вӑл тӗрӗс-и? Ӗненмелле-и ҫак рекламӑсене? Рекламщиксем вӗсем интереслӗ ҫынсем. Хӑйӗн продукта продвинуть тунӑ чухне вӗсем питӗ часах лайӑх советсене параҫҫӗ шӑл упрасси пирки. Чӑннипе каласассӑн особо вӑйлӑ разница ҫук мӗнле пастӑпа усӑ курмалла. Главное, кунне иккӗ тасатмалла. Шӑлне тасатас пуль. Унсӑрӑн нимӗнле те этот профилактика та пулӑшмасть. Тасатнӑ больше. Вот пылак апат-ҫимӗҫ сахалрах ҫимелле тер. Калӑпӑр, килти вара унта пахчари апат-ҫимӗҫ усӑллӑ-и чӑннипех те? Кишӗр чӑмламалла теҫҫӗ, панулми ку вӑл. Вот. А килти пахчари апат-ҫимӗҫӗ вӑл шӑл валли самый усӑллӑ продукт шутланать. Так, так что ан вӑтанӑр, яла, ну, камӑн ялта хуҫалӑх пур, ӳстерӗр килте апат-ҫимӗҫсене, а кам хулара, этот ялсене килсе кайӑр, тоже ӳстерӗр хӑвӑрӑн аслӑ аннесем патне, асаттесем патне. Этот питӗ лайӑх совет вӑл патӑр мӗн пирки. Кишӗрсем ҫине пирки. Е мӗнле, мӗн ӗнтӗ? Эпӗ, эпӗ ыйтрам, эсир хурав патӑр. Ну, а сире радиопа кашни кун итлеҫҫӗ, сирӗн советсене кашнинче парса тӑрсан, усӑллӑ совечӗсем нумай ҫынсен мӗнсенче пуҫӗсенче тӑрса юлаҫҫӗ. Юрать. Савӑнтарать. Ҫапла пуласса шанас килет-ха ӗнтӗ. Эпир хамӑрӑн калаҫӑва кӑшт мала кайран малалла тӑсӑпӑр-ха, халӗ вара юрӑ тӑхтавӗ. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Ишӗлсе пахчана тулсан, ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан, тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Аса илтеретпӗр, пирӗн тӗпелте хӑнара паян интернет мелӗпе онлайн ҫыхӑнӑвпа Андрей Эдуардович Сорокин тухрӗ. Вӑл Красноармейски районӗнчи тӗп сыватмӑшра тухтӑр пулса тӑрӑшать. Шел, тухтӑра палӑртса хӑварас килет. Андрей Эдуардович, сирӗнпе калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Ваҫ, ыйту та пурччӗ-ха, Ваҫ, мӗне пӗлесшӗн-ха эсӗ? Калар ӗнтӗ, акӑ, программӑпа ӗҫлетӗп тесе, ӗҫлеме пуҫланӑ тесе. Кайран мӗнле-ха лару-тӑру пулса тухнӑ? Кайран сирӗн салтака та кайма тивнӗ вӗт? Тӗрӗс калатӑр, салтака та кайса килме... Салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ? Так, еще раз кӑштах повторить вопроса тепре калама пултаратӑр-ши? Салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ эсир? Салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ун хыҫҫӑн вара? Крымра Росгвардинче служить туса. 2017 ҫултан 2018 ҫулта служить тума. Питӗ кӑмӑллӑ. Ун хыҫҫӑн вара ҫак программа сирӗн малалла ӗҫлени сире укҫалла илтӗр-и? Е мӗнле? Укҫана алла сразу пачӗҫ. А, тӳрех. Процедура. А халь программи чыслать, чысла пырать. А, малалла пырать. Тен, эсир вот, тен, вӑл вӗҫленнӗ пулин те, малалла юратса тӑрӑшатӑр. Ҫавӑнтах. Тӗрӗс калатӑр. Малалла хамӑн ӗҫне туса пырать, юратсах. Ӑнлантӑмӑр. Малашлӑхри плансем мӗнлерех сирӗн? Ялтах юлатӑр е хулана туртать пурпӗрех? Вот хальлӗхе мӗнлерех чӑнах та кӑмӑл-туйӑм? Мана хама ялтах аптрамасть. А Красноармейски районӗ Шупашкарпа пӑхсассӑн унта расстояни пысӑк мар. Хулана кайса килмелле пулсассӑн унта часах кайса килме пулать. Ну, ҫав енчен проблеми ҫук. Ҫӑмӑл машина туянтӑр пулӗ-ха апла хулана ҫитме ҫывӑх вӑхӑтра. Ой, халь пока квартира туянтӑм. Ҫӑмӑл машина кайран уже ремонт туса пӗтерсессӗн уже ҫавӑн пирки тоже шухӑшлатӑп. Ҫапла, ҫапла. Ӗҫӗсем пур. Ӗҫӗсем пур. Чи, чи кирли тӗллевсем лартнӑ. Ҫакӑ вӑл чи пахи, паллах ӗнтӗ. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире, сирӗн ҫӑмӑл мар ӗҫре. Сире савӑнтарсах тӑччӑр, кинемисем ҫӳреччӗр, вот калаҫтарччӑр, каласа эсир те, паллах ӗнтӗ, вӗсене ан пӑрахӑр, кӑмӑлсене ан хуҫӑр, пӗр-пӗрне ӑнланса лайӑх анчах ӗҫлемелле пултӑр сирӗн. Юрать, спасибо сире. Сире те. Сирӗн ӗҫре пӗтӗм ҫӑмӑл пултӑр. Итлекенсем, радио итлекенсем нумайрах хутшӑнса пыччӑр сирӗн хушӑра. И хам стоматолог пулнӑ май ҫавӑн пек сӗнӳ парас килет. Йӑл кулса ҫӳрес вӗт пурин те. Йӑл кулу пурне те каять. Нумайрах пурте нумайрах йӑл кулсассӑн и тӗнче те, мӗнле калас, Лайӑхрах пулать, ҫутӑрах пулать, ҫапла ведь? Илемленсе пырать. Ҫутӑрах пулать. Ҫавӑн пек. Анчах та вот йӑл кулас пулсан шӑлсем вырӑнта пулмалла-ҫке. Катӑк шӑлпа никамӑн та ҫӑвар уҫса йӑл кулас. А вот, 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 ҫавна каласа пӗтересчӗ. Акам катӑк шӑлӗпе ан вӑтанӑр, пырӑр стоматологисене, хальхи технологисемпе пурин те йӑл кулусем ҫутӑ пулмалла. Тавтапуҫ. Юсаса яратпӑр, кӑларса яратпӑр, лартатпӑр. Тавах, тавах. Чӑннипех те питӗ кӑмӑллӑ. Андрей Эдуардович, пирӗнпе сывпуллашнӑ май сирӗн тӑван тӑрӑха та салам ярас килмест-и? Тархасшӑн сирӗн халӗ мел пур. Сире сӑмах паратпӑр. Обязательно. Пурне те кам ҫак радио эфирне итлет, пурне те салам. Хамӑн пациентсене, хамӑн юлташсене и родственниксене пурне те салам каласа ярасшӑн. Тавтапуҫ, пурне те салам. Илсе ҫитеретпӗр пирӗн телекуракансене. Сирӗнпе вара эпир сывпуллашатпӑр хальлӗхе, Андрей Эдуардович. Паянхи кун ӑнӑҫлӑ ирттер. Сирӗн пата килекен ҫынсем чӑнах та паян илемлӗ йӑл-кулӑпа кӗтчӗр. Йӑл-кулӑпа кӗтчӗр, йӑл-кулӑпа тухчӑр. Тавтапуҫ. Кунта вара ҫыру ҫитнӗ-ха. Диана Степанова ҫырать. Салам, салам пурне те. Ман шутпа, ялта та хулара та пурӑнма аван. Эпӗ хам ял ачи пулнӑран хулана вӗренме килсессӗн мана йывӑртарахчӗ. Халӗ вара хӑнӑхса та ҫитетӗп. Нумайрах вӗренӳ пирки шутлама тӑрӑшатӑп, тӗрлӗ мероприятисенче хутшӑнатӑп. Пирӗн университетра кашни эрнерех тӗрлӗ конкурссем иртеҫҫӗ. Канмалли кунсем ҫитсессӗн вара яла ҫул тытатӑп. Хам тӑван килте ҫав тери лайӑх, чунра лӑпкӑ. Ман шутпа, хулара та, ялта та пурнӑҫ аван. Хӑнӑхса анчах ҫитмелле. Чӑваш ялӗн пуласлӑхӗ пур тесе ҫирӗплетет Яна. 15 кӑшкӑрупа лартнӑ. Халӗ ялсенче мӗн кӑна ҫук, тӗрлӗ спортплощадкӑсем, ача-пӑча вылямалли вырӑнсем, тӗрлӗ мероприятисем, субботниксем те ирттереҫҫӗ тет вӑл. Чи кирли субботниксем ирттерни паха, чӑнах та. Ну, мӗнех, апла ял пуласлӑхӗ пур, ҫамрӑксем яла ҫӳреҫҫӗ, яла манмаҫҫӗ, чӑваш ялӗ пурӑнать-ха. Паянхи кӑларӑмра вара эпир пултӑмӑр. Юлия Адюкова. Тата Вася Васин тӑван тӑрӑха та канмалли кунсенче ҫитсе килме ан манӑр. Ага. Паянхи кӑларӑма вара вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Пахчара ҫуркунне.